¿Te gustaría descargar un pack de efectos para tus videos? Pues quédate porque ya comenzamos. Hola, ¿cómo están chicos? Muy bienvenidos a un nuevo video para el canal. Bueno, en esta ocasión les vengo a regalar un pack de efectos de sonido que les va a encantar a todos ustedes. Así que bueno, todo se va a encontrar en la descripción del video para que vayan y se lo descarguen totalmente gratis. Hago corto este video para que no sea tan extenso, porque ya que le vengo a traer solamente un pack, una carpeta totalmente completa con todos los efectos que uso yo en mis videos, ya sea en las transiciones, en los efectos que uso también en los textos. Así que esto le va a gustar a todos ustedes para que editen y tengan una mejor calidad en sus videos. Así que bueno, todo está en la descripción del video, como les estaba diciendo. Así que bueno chicos, espero que les sea muy útil y les guste este pack. Nos vemos, hasta aquí el video. Chau chau.